arkası yarın. Şöminedeki Mezar 2. Bölüm. Yapım ve yönetim Mehmet Köseoğlu. Senaryo Ali Kalender. Seslendirme yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt ve montaj Engin Karagöz. Burhan ve karısı Suzan emekli polistir. Burhan karısıyla birlikte uzun zamandır huzurevinde yatan halısını ziyarete gider. Burada oldukça ilginç tiplerle karşılaşırlar. Bunlardan Hacer Demir adındaki yaşlı kadın Suzan'a müdire hanımın odasındaki şöminenin arkasında ölü bir çocuğun bulunduğunu söyleyerek onu şaşırtır. Karı koca huzurevinden ayrılır ama Suzan'ın aklı yaşlı kadının sözünü ettiği çocuk mezarındadır. Burhan, sence o kadının söyledikleri doğru olabilir mi? Hangi kadın? Hacer Hanım'ın huzurevindeki hani. Suzan, yine polislik damarın tuttu bakıyorum. Artık polislikten emekli oldun, bunu unutma hayatım. Unutmuyorum ama yine de Hacer Hanım'ın söyledikleri bir an için doğru olabilir mi diye de düşünüyorum. Halamı ziyaretten döneli 15 gün oldu. Hala aklın o kadında. Belki de sen haklısın. Polislik damarım tuttu. Ben bakarım canım. Alo. Burhan Bey'le mi görüşüyorum? Evet. Ben huzurevi müdüresi Zinnur. Rahatsız ettim sizi. Buyurun Zinnur Hanım. Size kötü bir haberim var Burhan Bey. Hayrola? Yoksa halama bir şey mi oldu? Başınız sağ olsun. Halanız bu sabah vefat etti. Aman Allah. Ziyaret ettiğimizde hiçbir şey yoktu. Doktor kalp krizi dedi. Affedersiniz. Cenazeyi ne zaman kaldırmayı düşünüyorsunuz? Yarın öğle namazında kaldırabiliriz. Peki. Yarın sizi bekliyoruz. Tekrar başınız sağ olsun efendim. Teşekkür ederim. Dostlar sağ olsun. Ne oldu Burhan? Hatice halam ölmüş. Ne? Sahi mi? Evet. Arayan huzurevi müdüresiydi. Halamın kalp krizinden öldüğünü söyledi. Sebep neymiş peki? Neden ölmüş? Nasıl yani? Dedim ya, kalp kriziymiş. Başın sağ olsun hayatım. 82 yaşındaydı. Keşke Allah hepimize onun kadar ömür verse. Yarın cenazeye gitmem gerekiyor. Evet. Senden başka kimsesi yok. Doğru. Cenaze işlerini benim yapmam gerekiyor. Geriye bıraktığı bir şey kaldı mı acaba? Yani mal mülk falan. Bir evi ve maaşının dışında hiçbir şey yoktu. Bildiğim kadarıyla onu da huzurevine bıraktı. Yarın seninle ben de gelmek istiyorum hayatım. Bence gerekmez. Cenazeyi defneder etmez hemen döneceğim. Olsun, ben yine de gelmek istiyorum. Biliyorsun onun huzurevindeki odasında şahsi eşyaları vardı. İçlerinden beğendiğim birini hatıra olarak alabilirim. Suzan, bildiğim kadarıyla sen halamı sevmezsin. Yoksa huzurevine gelmek istemenin nedeni başka bir şey mi? Yok canım, başka ne sebebi olabilir ki? Mesela şu kahve hastası kadını tekrar görmek gibi. Hacer Hanım'ı mı kastediyorsun? Hı-hı. Hayır tatlım, ama gitmişken onu da görüp konuşabilirim tabii. Biliyorum. O yaşlı kadının abuk sabuk konuşmaları seni çok etkiledi. Neden onun sözlerine bu kadar itibar ediyorsun anlayamıyorum. Durup dururken şöminenin arkasında bir çocuk ölüsünün yattığını söyleyen biri normal olabilir mi sence? Hayatım, doğrusunu istersen bir şey zihnimi devamlı kurcalayıp duruyor. Nedir o? O yaşlı kadının söyledikleri diyorum. O bahsettiği çocuk ölüsü bir hayal mahsulü mü, yoksa vaktiyle herhangi bir yerde işlenen bir cinayet sonucunda çocuğun şöminenin arkasına gömüldüğüne şahit olması mı? Anlaşıldı. Ne desem boş. Madem istiyorsun sen de gel cenazeye. Yalnız yarın sabah çok erken gitmemiz gerekiyor. Anladım hayatım. Hiçbir şey yoktu halanızın. Bir gece önce her zamanki yaptığı şeyleri yaptı, sonra da yattı. Sabah ilacını vermek için odasına giren hemşire ölüsünü buldu. Doktorumuz kalp krizinden öldüğünü söyledi. Zaten kalbi vardı halamın. Buyurun girin odasına. Eşyaları olduğu gibi duruyor. Suzan, bak bakalım. Rahmetli halamın eşyalarından istediğin bir şey var mı? Kıyafetlerinin hepsi bu mu müdür hanım? Evet, ne varsa hepsini yatağın üzerine koyduk.
Şu masanın üstünde de çantaları duruyor. Mesela şu manto oldukça yeni, onu alabilirsiniz. Hayır, modası geçmiş, giyeceğimi sanmıyorum. Birkaç tane de çantası var. Şimdi aklıma geldi. Halamı son ziyaretinde bana çantalarıyla ilgili bir şey söylemişti Suzan. Ne söylemişti? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Hay Allah, neydi acaba, neydi? Hatırladım. Kahverengi fermuarlı bir çanta. Kahverengi fermuarlı, öyle mi? Burada bir tek kahverengi çanta var, o da şu. Çok demode bir şey. Ölümünden sonra karına ver o çantayı demişti. Adeta bir vasiyet gibiydi bu sözleri. Bu söylediği vasiyet değil. Benimle resmen alay ediyor Burhan, anlamadın mı hala? Neyi anlamadın mı? Halanın beni sevmediğini. Ölümünden sonra bile demode bir çantayı bana vermeni söylerken beni ne kadar küçük gördüğünü de belirtmiş işte. Evet, senden hoşlanmadığını biliyordum ama yine de o çantayı alsan iyi olacak. Neden alayım? O da diğer eşyaları gibi burada dursun. Müdür hanım ihtiyacı olan birine verir. Veririm tabii. Ama beğenmeseniz bile o çantayı almanızı isterdim. Sonuçta yaşlı bir insanın vasiyeti bu. İlerleyen yıllarda almadığınız için vicdan azabı çekebilirsiniz. Müdür hanım haklı hayatım. Çantayı al. Kullanmazsan bile gardırobunda bir yere koyarsın. Tamam alayım. Bir de komodinin üzerinde duran çerçeveli fotoğraflar var. Gençlik fotoğrafları sanırım. Bir bakayım. Bunu hatırlıyorum. Aynından bizde de var. Şu fotoğrafı da hatırlıyorum. Şu fotoğrafa bak Suzan. İlk defa görüyorum. Bakayım. Bir manzara fotoğrafı, kırlar içinde bir villa. Ressam elinden çıkmış gibi, tam bir tabiat harikası. Güzelmiş. İyi de bu çerçeveli fotoğrafın halamla ilgisini anlayamadım. Eski evi desem değil. Yok, hayır. Halam hiç böyle bir evde kalmadı. Şimdi hatırladım. O fotoğrafı halanıza Hacer Hanım vermişti. Hacer Hanım mı? Hani şu kahve hastası kadın ha? Neden vermiş peki? Bilmiyorum. Ölümünden önce Hacer Hanım halanızı odasına kahve içmeye davet etmişti. Orada görmüş bu fotoğrafı. Halanızın çok hoşuna gidince de Hacer Hanım ona hediye etmiş. Ne kadar ilginç. İlginç olan ne hayatım? Ben bu fotoğraftaki villayı bir yerden hatırlıyorum Burhan, ama nerede ve ne zaman gördüm onu bilmiyorum. Nereden hatırlayabilirsin? Bilmiyorum ama ben bu villayı tanıyorum. Senin de hatırlaman gerekiyor. Yok, hayır, nereden hatırlayacağım? Dostlarımızın, yakınlarımızın hiç böyle bir villası yoktu ki. Burada yapacağınız başka bir şey yoksa odama inelim. Hatice Hanım'ın birkaç parça mücevheri vardı, odamdaki kasaya koydum. Onları size vereyim. Tabii. Burhan Bey, fotoğrafı da diğerleriyle birlikte alır mısın yanına? Tabii hayatım. İşte bir yaka iğnesi, 2 bilezik, 2 tane de yüzük. Teşekkür ederiz. Alabilirsiniz. Giysileri dediğim gibi ihtiyacı olanlara verirseniz çok memnun oluruz. Elbette. Şu mantoyu Hatice halaya bakan hemşireye verelim. Ne de olsa halanın üzerinde emeği var. İyi düşündün hayatım. Evet, mantoyu hemşireye verelim. Olur. Halanız hemşireyi çok severdi. Burada kavga etmediği tek kişiydi o. Ona verebilirsiniz. Halanızın odasındaki o çerçeveli fotoğrafı da aldınız, öyle değil mi? Evet, ama Hatice halaya onu hediye eden Hacer Hanım'a sormamız gerekli. Netice itibariyle o fotoğrafı halaya kendi vermişti. Belki geri almak isteyebilir. Bu çok ince bir düşünce Suzan Hanım. Ama maalesef Hacer Hanım'a sorma imkanımız yok. Neden? Yoksa o da mı öldü? Hayır. Geçen hafta Feride Gülbahar adında bir akrabası gelip onu götürdü. Almanya'dan dönmüşler ve artık Hacer Hanım'a kendileri bakacakmış. Sevinmiştir herhalde kadıncağız. Sevindiğini hiç sanmıyorum. Çünkü Hacer Hanım gitmek istemiyordu. Buradaki yaşantısından memnundu. Kendisine çok iyi bakılıyordu. Ama burada kalması için gereken parayı yakını ödediği için ister istemez gitmek zorunda kaldı. Evet, anlıyorum. Demek ki aile bağları kuvvetliymiş. Bilmiyorum, 5 yıl önceydi. Feride Gülbahar adlı aynı kadın buraya gelip kocasının akrabası olan Hacer Hanım'ı huzur evimize yatıracağını söyledi. Almanya'ya gidecekmiş. Kendisine gerekli bilgiyi verdik. Birkaç gün sonra da bir avukat vasıtasıyla tekrar aradı ve sonra da gelip yatırdı. Demek ki bu fotoğraf ta o zamandan kalma. Evet, sanırım yanındaydı. Bizim huzur evinde yaşlılar istedikleri eşyaları yanlarında getirebiliyorlar. Bu onların buraya daha çok adapte olmalarını sağlıyor. Abuk subuk davranışları dışında sempatik biri, öyle değil mi? Evet, burada herkes onu severdi. Ama zaman zaman unutkanlığı çok artıyordu. İsimleri unutuyor, olayları birbirine karıştırıyordu. Hatta adresini bile hatırlamadığı oluyordu. Zavallı kadın.
Aklını sizin şu şömineye takmıştı. Hatırlıyorsunuz değil mi? O şöminenin arkasında ölü bir çocuğun yattığını söylüyordu. Evet, inanılır gibi değil. Nereden çıkartmıştı bu garip iddiayı bilmiyorum. Ama söyledim ya, yaşlılık işte. Yine de onu görüp halamıza verdiği fotoğraf için izin almayı çok isterdim. Bence bunun için üzülmeyin. Çoktan o fotoğrafı unutmuştur bile. Zaten o fotoğrafı sevseydi halanıza vermezdi. Ama ben yine de rica edeceğim müdür hanım. Hacer Hanım'ı buradan alıp götüren akrabası olan kadının adresini bize verseniz. Çok üzgünüm Suzan Hanım. Almanca oldukları için sabit adresleri yoktu. Ama Feride Gülbahar'ın bize kalmak için bildirdiği otelin adresini verebilirim. Masanın üzerindeki ajandaya yazmıştım, bir dakika. İşte burada buldum. Feride Gülbahar. Şu kağıda yazar mısınız lütfen? Tabii. Ekin Oteli. Durun, size adresini ve telefonunu da yazayım. Sanırım bu otelde 3-4 gün kaldıktan sonra da Samsun'a gideceklerdi. İşte buyurun, otelin adı ve adresi, bu da telefonu, hepsini yazdım. Teşekkür ederim. Bir de avukattan söz etmiştiniz. Mümkünse onun telefonunu da yazabilir misiniz? Elbette. Ona telefon fihristinden bakmam lazım. İşte Avukat Yıldırım Seren. Buyurun. Teşekkür ederim, zahmet oldu. Şimdi de Hatice halanın mantosunu halledebilirsek işimiz tamamlanmış olacak. Elbette. Ben mübeccel hemşireyi bulup göndereyim size. Allah aşkına Suzan, alt tarafı bir fotoğraf. Neden işi bu kadar büyütüyorsun anlayamadım. Saçmalama hayatım, bir şey büyüttüğün falan yok. Var. Aklın hala Hacer Hanım'ın şöminenin arkasında gömülü olduğunu söylediği çocuk ölüsünde değil mi? Bak, ben de senin gibi polis emeklisiyim. Ama her şeye burnumu sokmuyorum. Vazgeç bu polisiye araştırmalarından. Duydun işte. Hacer Hanım bunağın tekiymiş. Nasıl olur da böyle bir kadının sözüne inanıp da... Merhaba efendim. Ben mübeccel hemşire. Müdür hanım beni görmek istediğinizi söyledi. Evet hemşire hanım. Müdür hanım sizin Hatice halamız üzerinde çok emeğiniz bulunduğunu söyledi. Ne demek? Helal olsun. Hatice teyzeyle ben birbirimizi çok severdik. Evet öyleymiş. Onun üzerinde çok emeğiniz olmalı. Bu nedenle onun şu mantosuyla şu yaka iğnesini size hediye etmek istiyoruz. Lütfen kabul edin. Çok teşekkür ederim. Manto oldukça yeni. Siz niye giymiyorsunuz? Üzerinizde çok güzel dururdu. Hiç sanmıyorum. Asıl sizin üzerinizde güzel duracak. Lütfen kabul edin. Bunu almanız Hatice halamızın ruhunu da şad edecek. Peki. Siz nasıl isterseniz efendim. Hatice hala aksi biriydi ama siz onunla gayet iyi anlaştığınızı söylüyorsunuz. Evet öyleydi biraz. Ama bizim canımızı daha çok durmadan ağlayan, inleyen, her şeyden şikayet eden insanlar sıkar. Siz bir de huzurevi içinde dolaşan katillerden, sapıklardan söz edenleri görün. Kendisini 18 yaşında hissedenler, genç kızlar gibi makyaj yapanlar. Evet, onlardan birini hatırlıyorum. Yaşlardan biri saçını pankçılar gibi kestirip yüzünün yarısını da boyamıştı. Münevver Hanım'ı söylemek istiyorsunuz sanırım. Buranın en ilginç yaşlısı oydu. Ama artık burada değil. Neden? Ayrıldı mı burada? Hayır efendim, kalp krizi geçirerek öldü. Aman Allah'ım, o da mı? Evet, hem de birdenbire. Münevver Hanım Hatice halanızı çok severdi. Kahve hastası Hacer Hanım da buradan ayrılmış. Müdür hanım söyledi. Evet, Münevver Hanım'ın ölümünden 1-2 hafta sonra onu da bir akrabası alıp götürdü. Zavallı kadın gitmeyi hiç istememişti. O kadın bana inanılmaz bir şey anlatmıştı. Bu odadaki şömineyle ilgili. Onda hikaye çoktu. Birçok sırrı olduğunu, birçok olaya tanık olduğunu söylerdi. Bana sözünü ettiği bir çocukla ilgiliydi. Öldürülüp şöminenin arkasına koyulan bir çocuktan bahsetmişti. Ne kadar tuhaf değil mi? Bütün bunları nasıl uyduruyorlar bilmiyorum. Sanırım televizyonda izledikleri filmlerden olacak. Mutlaka öyledir. Evet hemşire hanım. Halamın mantosuyla broşu senin. Ona olan hakkını helal et de gidelim artık. Helal olsun efendim. Olanlar sana da garip gelmiyor mu Burhan? Hayır, garip olan ne var ki? Şömine arkasında ölü bir çocuk olduğunu iddia eden Hacer Hanım'ın aniden huzurevinden alınması, saçını pankçılar gibi kestirmek isteyen Münevver Hanım'ın ölümü... Bütün bunların nesi garip Suzan?
Münevver Hanım halam gibi çok yaşlıydı. Sen de duydun, kalp krizinden ölmüş. Hacer Hanım'ı ise yıllar önce huzur evine yatıran yakını alıp götürmüş. Seni duyan da fabrikadan emekli biri sanacak Burhan. Eskiden olsa her şeyden şüphe ederdin. Bizim mesleğimiz her şeyden ve herkesten şüphelenmek değil miydi? Ha? Elbette şüphelenmek. Ama artık emekliyiz canım. Paranoyak gibi davranmaktan vazgeçsen iyi olacak. Sen ne dersen de ben bu şömine olayını araştıracağım. Nereye gidiyorsun? Akrabasının Hacer Hanım'ı götürdüğü oteli arayacağım. Bakalım kadın hala orada mı değil mi? İyi, ara bakalım. Alo. Ekin Otel mi? Sizden bir ricam olacak. Otelinizde kalan Feride Gülbahar ya da yaşlı bir akrabası olan Hacer Demir Hanım'la görüşmek istiyorum. Tabii bekliyorum. Ne oldu? Oteldeler miymiş? Kayıtlara bakıyorlar. Evet, sizi dinliyorum. Efendim? Nasıl? Bu isimde birileri yok mu? Bakın, yanılmış olmayasınız. Sanırım geçen hafta sizin otele gelmişlerdi. Tekrar baksanız. Tamam. Tamam canım, kızmayın. Alo? Alo? İnsanlarda nezaket diye bir şey kalmamış. Telefonu yüzüme kapadı. Aradıklarını o otelde değil miymiş? Hayır. Bu isimde birileri otelde kalmamış. Çok garip değil mi? Huzurevi müdüresine o otele gideceklerini söylemişler. Olabilir. Gitmişlerdir. Yer bulamayınca da başka bir otele yerleşmişlerdir. Bunun nesi garip ki hayatım, anlayamadım. Hayır, böyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Hacer Hanım'ı götüren akrabası yer ayırtmasaydı huzurevinin müdüresine kalacakları otelin adını ve telefonunu da vermezdi. İyi de sen ne söylemek istiyorsun bana? Anlamıyor musun Burhan Bey? Ne Hacer Hanım ne de akrabası Feride Hanım Ekin Oteli'ne gitmemişler. Bu ne anlama geliyor? Bilmiyorum. Ama içimden bir ses o yaşlı kadının kaçırıldığını söylüyor. Şöminedeki Mezar adlı oyunun 2. bölümünü dinlediniz. 3. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.